Ase ijalo hita hata ni Tuhan bani renungan harian hari Rabu 27 April 2022. Halani ai martonggo hita. Hata-Mu do Tuhan rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani polukku. Sihol ma jalohonnami haliharon na humbamu on, gabe panondang bani goluhnami. Halani ai, lihar na humbamu in ma berotoritas ibagas uhur pakon pikirannami, na laho manjalo hata-Mu on. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amin. Hata ni Tuhan na ondos banta bani sadari on, ai ma humbani 2 Korin bindu 4 ayat 6. 2 Korin bindu 4 ayat 6. Sonon ma hata ni Tuhan. Halani Naibata na dob mangkatahon, marsinalsal ma na lihar humbani na golap. Ia do paliharhon uhurnami, papoltak habotohon pasal sangap ni Naibata na ibagas bohi ni Kristus. Salinari basahanami. Halani Naibata na dob mangkatahon, marsinalsal ma na lihar humbani na golap. Ia do paliharhon uhurnami, papoltak habotohon pasal sangap ni Naibata na ibagas bohi ni Kristus. Amin, sonai ma dasni. Hita haganupan bapa inang na hinarga ni Tuhan ni Naibata. Sipata lang haganup aha na domma iajarhon hita, na domma ipodahkon hita, boi mardalan ibagas na dear. Boi tarjalo haganupan jolma. Adong do na mampraktekkon, adong do homa pitah manangi-nangihon hansa, lupa bani aha na domma iajarhon. Sonai do homa na masa bani pangidangion ni apostel Paulus. Sanggah marianan ma Paulus i kota Korintus, buei tumang halak na mangamenhon hata ni Tuhan pasal Kristus na domma iajarhon oleh Paulus. Bahkan buei do homa na mangaku janah mangirikkon dirini gabe halak na porsaya. Tapi dob konsi daoh ma apostel Paulus mangidangi i kuria na legan. Ternyata lang haganupan mangkagoluhkon ajaran na domma ipatorang oleh apostel Paulus. Bahat na domma beralih, bahat homa na mansuhuni hisap-hisap ni pardagingan ni sidea. Barita ai ibogei Paulus sanggah mangidangi ma ia i kota Efesus, bahwa halak na hinan mangamenhon hata ni Tuhan berpaling dengan manangihon hisap-hisap ni pardunian on, bahkan na homa adong deba na taruyun bani ajaran-ajaran palsu bani panorang ijia. Bahkan na ironis ni na terjadi, isaksihon sidea do homa pasal haujungjongan haapostelon dari seorang Paulus. Nah, halani ai hata ni Naibata sihol patorangkon use marhitei teks ni ambilanta on dengan mengatakan, halani Naibata na dob mangkatahon marsinalsal ma na lihar. Bapa inang hita haganupan, lihar ataupun sinalsal bani konsep ni pemahaman ni filsafat ni halak Junani kuno mengatakan bahwa sinalsal itu adalah sumber kebaikan. Lang adong keburukan ibagas ai, tapi segala na dear do ibagas haliaron. Ai do homa na ipake istilah ni Paulus ibagas na laho patorangkon bahwa hata ni Tuhan na iajarhon hubani kuria Korintus adalah pasal sinalsal na humbani Tuhan Naibata. Sinalsal ai homa na hinan mengubah nama dari Saulus gabe Paulus. Sinalsal ai do homa na mamboban Paulus bani dunia hagolapan, gabe pribadi yang menyenangkan hati Tuhan Naibata. Na ai do homa na ipatugah oleh Paulus hubani kuria Korintus, bahwa sinalsal na lihar na humbani Naibata ai do na ipatugah oleh Paulus hubani kuria Korintus. Na hita haganupan, Bapa Inang, usih songon filosofi ni sebuah gula pasir. Ihatahon songon on, bahwa sanggah na ilarutkon ma gula pasir itu di dalam sebuah gelas kopi, tapi tidak disebut dia kopi gula pasir, tapi justru dikatakan adalah kopi manis. Seperti gula pasir ketika dilarutkan di dalam sebuah gelas yang berisi teh, tidak disebut dengan nama teh gula pasir, tapi disebut do dengan nama teh manis. Nai do homa na terjadi bani pangidangion ni si Paulus i kota Korint. Lang haganupan hadearon na ididahni. Tapi age pe sonai, lang haganupan manjalo haliharon ai, tapi tetap do Paulus semangat ibagas memberitahon hata ni Tuhan. Halani pangidangion na ibahen oleh Paulus ai bukan untuk dibilangi, tapi untuk dihayati di dalam kehidupan ni halak na porsaya. Segala kebenaran na ihorjahon hita, lang laho ibilangi hita, tapi na laho idaihon haganupan halak. Halani ai, totap ma marsinalsal hita, marsinalsal ibagas mangkorjahon na sintong bani goluh on, halani sinalsal ai mambahen habotohon pasal sangap ni Naibata. Selamat mandalankon sinalsal humbani Tuhan bani pargoluhanta rombang. Amin. Tuhan mamasu-masu. Tarima kasih ma Tuhan, domma ijalo nami sinalsal na humbamu. Andohar sinalsalmu in paliharhon goluh nami, paliharhon parsahap nami, ase lambin torang hata ni Tuhan, lambin sangap homa goranmu bani pargoluhan nami, gabe halak na porsaya. Ibagas Jesus Kristus, ijalo hanami, ihagoluhkon nami sinalsal na humbamu in.